Iki penting kula aturno. Dadi gak usah kuwatir nek ana kompetisi agama ini. Sehingga aja geman kendarani Nabi ngekei jeda perkara dibayar jizyah niku mboten, tapi memang Islam ini siap didiskusikan engko mesti ja'al haqqu wa zahaqal. Paham ya jelas. Nah, misalnya mau Quran sering aruni cara bahasa Indonesianya tunjukkan ke saya. Kul ara'aitum. Coba argumentasi kamu apa ketika menuhankan itu apa alasannya? Dan Quran sering dengan kata ara'aitum aruni. Artinya silahkan kamu berpikir sesuai pikiran kamu, tapi buktikan kalau pikiran Anda benar. Nah, saiki gak wong Islam ku do otoriter, do sing santri ngene iki ora iso debat. Malah mikir, mung ora penting-penting dipikir. Srepot, sugeng kudu sepuro pangeran wis ben. Ora usah amin wis ben. Tobaté wong salah, tobaté wong diutang nyaur tak istighfar aja. Nyaur, bar nyaur lagi istighfar. Tobaté wong bodho ngilangi bodho lagi istighfar. Enak langsung istighfar. Lah iya tobaté wong kodok salat subuh iku salat subuh sik ta istighfar sik. Tobaté bodho pinter sik apa istighfar sik? Lah maksudnya kula ora istighfar urutane ora istighfar sik ngono lho. Sembung kok terus kira Gus Pak melarang istighfar bocah fitnah. Seneng kok tukang fitnah. Tapi cara kowe metahku ya ora apa-apa ora ono pengaruh. Aku nganggo hak parku pangeran apa maksudno ora dadi wong. Kula pede, ora seneng hukume pangeran pede. Ana sing nglawan tetep kula nganggo hak parku pangeran. Meskipun ya ndak akan saya pakai setiap saat tapi nak terlalu tetap. Karena enggak boleh orang melawan Quran itu enggak boleh. Sak goblok-gobloknya saya itu sering baca Quran. Artinya sering kalimat saya itu kahanane maknane Quran. Sementara sak pinter-pinteran iku ora hafal Quran, tetep pikiranem dhewe, utekem dhewe. Iku mbok bela-bela utekem dhewe. Iku saya wahyu kok setan. Mbok bisikan kok. Lah iya, coba orang ndak hafal Quran, apapun cerdasnya itu kan pikirannya sendiri, gitu. Dibela-belain kayak apa pikirannya? Misalnya Islam itu harus menang. Kalau Islam kalah itu, maksudnya bayangan menang oleh kamu itu kan mengalahkan negara, mengalahkan. Tidak ada di Quran. Kalau ukurannya Islam mengalahkan negara, berarti nabi-nabi yang dibunuh salah dong. Nabi Zakaria dibunuh, Yahya dibunuh. Apa terus kalah? Insya Allah tidak kalah. Hakikatnya orang Islam yang terbunuh pun tetap menang. Karena penjaga kebenaran itu menang. Sekarang orang para mati syahid di perang Uhud itu menang apa kalah? Tetap menang insya Allah. Nah, kalau kamu ukuran menang itu mengalahkan, berarti orang yang mati syahid kalah. Dan kalah berarti batil. Enggak boleh mengukur kebenaran dengan cara seperti itu. Enggak boleh. Ukuran kebenaran atau kemenangan adalah kepakeman kebenaran pakem. Iku yusabbitu wa'alladzina amanu bil qaulis sabit. Ada kalimat yang kamu pertahankan sampai mati. Dan kalimat itu ada sampai akhirat. Yaitu kalimatul haq, kalimatut tauhid. Dan disebut kalimatul haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'atsu insyaallah ta'ala. Ini disebut yusabbitu wa'alladzina amanu bil qaulis sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Nak liyane pangeran kan gak mungkin al-qaulu sabit, omongan sing abadi gak mungkin. Ora mungkin toh, kan? Misalnya Pak Karno presiden, nanti di akhirat sudah ada presiden. Sekarang orang yang kaya raya, nanti di akhirat masih kaya raya enggak? Enggak. Semua status manusia pasti gagal di akhirat. Misalnya kayak darani, Gus Baik wong alim alamah misalnya, atau Mustafa wong alim, ning akhirat hilang semua. Semuanya dicabut sama Allah. Sing sugih ya wis kere, sing alim ya wis kabeh butuh wahyu, butuh syafaat. Semuanya kere. Bahkan sing diklambi wis udo kabeh. Yuh sarutnas sufatan auratan ketika digiring kemen udo kabeh. Sampai Aisyah wa sawatah kula ra izin. Soben wong ra ono izin, kok sibuk de. Lagi gempa kok Jogjane wong kok adus langsung mlayu akeh. Ya ora ono wong kok berdel. Delok. Berarti status sing ijak muk status kalimatu haqqin aliyanahya. Zaman ning donya Allah ya pangeran, kok ning akhirat ya pangeran. Zaman ning donya Allah sing ala kulli syai'in qadir, ning akhirat ya Allah ala kulli syai'in. Zaman ning donya Allah sing al-fa'ilul mukhtar bisa melakukan apa saja, zaman ning akhirat ya Allah sendiri yang melakukan fa'ilul mukhtar. Disebut tsabbitu walladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Iku kemenangan sejati, yaiku ning donya kowe nyekeli kalimatu haqqin sing sok ben yo abadi ila yaumil kiamah. Mulane sok ben mlebu swarga ya padha. Ning donya ya alhamdulillah tetep lillah, nanti di akhirat ya alhamdulillah. Maka enggak ada kalimat lain yang kita kenali kecuali kalimat-kalimat itu. Jadi disebut wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amal.
Wal baqiyat kalimat sing abadi iku wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sehingga harus kita pertahankan dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Ketika kita di dunia kemudian subhanallah walhamdulillah. Kalimat ini ya suci zaman ning donya sampai akhirat ya subhanallah walhamdulillah. Iku jenenge yusabbitu wa alladziina amanu bil qaulis sabit. Jadi kowe ora usah kuwatir. Ya tapi ngene-ngene iki silang zaman akhir. Malah wong komentar. Kalimat iku termasuk tahlil berarti bid'ah. Sing sitok darani ora ono sunah Rasul Nabi ra tau tahlil. Ya Nabi ra ono sing ngundang. Kira Nabi opo kok tahlilan iku bisa. Sembrono. Sak kula kon tahlilan wis sembrono malah kanjeng Nabi opo ya. Wis ora usah ngono pokoke. Wong sik ana pangerane lha opo ke kesusu ngukum iku bid'ah lha opo sampeyan jek ana keputusane. Kowe yo aja nyalano sing nyalano kuwi sampeyan jek ana keputusane pangeran wis kali-kali. Wis ngene ora usah geger. Sok ketemu pangeran cocokan. Engko pas ketemu Gusti, hukume tahlil sepundi. Tapi kowe sampeyan ketemu pangeran ora kober takok iku. Mergo kowe sing tuber neraka, sak kober takok iku sak kober. Mesti dengan salim ya Allah salim. Paling pangeran gak situ takok iku. Aku yakin, ayo do kober takok ta kira-kira sampean. Kober ta? Ayo. Gak wani to? Oh, bareng wis ning tuber neraka. Sak kober kan yo. Padahal nak kepen takok konfirmasi ya sampean. Kowe ora usah ngono, barang-barang sing furu ya ora usah didebatno. Sing tahlil ya keben, sing ora ya keben. Sing penting ora maksiat. Sing penting mboten apa? Maksiat. Jadi kalau suwon sangat. Jadi kebenaran ini abadi ila yaumil kiamat dan mulai dulu kebenaran dijaga dengan hujjah. Itu disebut qul falillahil hujjatul baligh. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Wong nek bener mesti dadi sibghah. Kayak apa Uni Soviet, kayak apa kooptasi ateisme di Uni Soviet. Semua orang dikooptasi jadi komunis. Saya punya videonya dan saya punya teman orang-orang dari Uni Soviet lewat Al-Azhar. Saya memang nggak pernah di Al-Azhar, tapi banyak teman-teman yang peneliti yang termasuk datang ke rumah saya. Itu cerita begini. Saya dikasih video orang-orang ketika Uni Soviet, caranya mengajari anak kalimat tauhid itu di basement. Karena dikooptasi Uni. Tapi pangeran kuasa. Uni Soviet bubar, ceknya langsung lahir sebagai negara Islam. Uzbekistan lahir sebagai negara. Lu umpama zaman dikooptasi Uni Soviet kok gak diajari logika Islam. Mereka kepengen negara Islam kan enggak? Enggak, iku barokah ilmu, barokah belajar. Sehingga ketika dikooptasi Uni Soviet, mereka enggak terlintas berpikir ateisme atau nihilisme. Tetap berpikir tahu, cuma kalah mereka setiara. Bareng Uni Soviet bubar langsung jadi negara Islam. Itu ceknya Uzbekistan. Banyaklah. Itu nunjukno betapa saktinya ilmu, ya, betapa saktinya ilmu. Lah saiki wong ora seneng ilmu, senengane gerakan. Ya sempo seramel-melok. Ya, tapi ya keben ben dunya wis ben rame. Wis manjen dunya digawe ben rame. Tapi kula mau duwe contoh, betapa enggak saktinya kebatilan. Wong Uni Soviet negara kuwasa kok gak iso memaksakan paham ateisme ning wong Islam. Bahkan ketika Uni Soviet bubar langsung itu jadi negara piye gitu. Iku saking sektine ilmu. Ya napa saking sektine ilmu. Mergo pancen Allah menjaga Islam kul halumma syuhada akumul ladina syahiduna anna wa harrama hadza fa in syahidu fala tasyad mahum. Kalau mereka punya saksi silakan saksinya datang. Jadi Allah itu sering menantang argumentatif. Kalau kamu ngaku Tuhan, tunjukkan reputasi kamu. Kapan kamu ikut menciptakan langit bumi? Nek iso gawe utuh wis sirkun fis samawat urun. Ternyata mereka tidak bisa semua. Nego Quran malah ayat itu di kita bimbing qablihada wa asaratin min ilmin. Kalau kamu enggak setuju Quran sebagai wahyu Allah, tandingi Quran. Enggak apa-apa. Nak kowe nyaingi sitok ra iso urunan. Kul fa'tu bi suratin min misli. Wes, urunan. Nak iso dhewean wes bareng-bareng. Nak menusa tok ra cukup wis sak jinem jak bisa rebukan ngarang Quran. Kula ini samaatil insu wal jin. Ya mau barang dijajal nyewa malah dadi wazariati hadidati hatta fal qabidati kubza terus fal akimati rusma terserah karo cari sing nyewa aduh apa-apaan
Itu makanya bahaya kowe nak ngenali Quran mukjizate mergo note po. Tapi aduh repot. Terus kan semalara karo-karuan. Mun kula terus bal wa balik uta Allah iku al-azizul zat sing kuat. Al-ghalibu dikse kang mesti menang. Kalau aja mengkono rot niku nentang lagu maring kufar, ani atika disariken saking nekatno anani sekutonan lagu Gusti Allah. Balwa bali uti Allah iku al-azizu dat sing menangan al-ghalibu dikse kang menangan ala amri ing atase kersane Allah. Mesti Allah sekali ngersakno pasti terjadi. Al-hakimu tedat sing bijak. Iki kados Indonesia lah dijajah londo 350 tahun. Apa Belanda bisa mengkafirkan orang Indonesia? Tidak bisa. Karena mereka imane bil ilmi, napa imane bil ilmi. Angger sing iso dikafir, mergo zaman Islam Islame taklid. Jadi wong sing zaman Islame mukhtalaf aleh cara ulama. Imane taklid mukhtalaf aleh ora? Mukhtalaf. Berarti hakikate ora kok hasil mengkristenkan atau mengkafirkan orang Islam. Mergo zaman Islame wae mukhtalaf. Ya, tapi ora usah melo-melo ngukumi. Kalau mau cerita asal Islam iku bin nazar insyaallah gak iso di napa kafir. Kalau aja mengkono rot niku nyegah lagu maring kufar ane iktika disarikin sane katno sarik mitraan lagu Gusti Allah. Sebagai Allah ora ana tandingane. Balwa balite Allah iku Allah al-aziz zat sing menangan al-ghalibu sing menangan ala amri ing atase perkarane Allah al-hakimu zat sing bijak kita dirihi ing dalem urusane Allah. Li khalqi maring makhluk Allah. Ala kun mengorana ilahu Gusti Allah pesarikun apa sekutonan fi mulki ing dalem kerajaane. Dadi Namrud itu mlete-mletene wong aku pangeran. Iku pangeran oleh mempermalukan Namrud to. Dileboni nyamuk. Ijek nyamuke iku sing sayape ilang sitok. Mergo nak nyamuk utuh iku kemuliaan. Dadi didolan nyamuk sing sayape wis ilang. Sitok iku mlebu kupinge. Cara saiki mbok DB mbok apa nganti mati. Iku pas ngelu iku njuk nutuki pasukane. Tutuki siraku. Tutuki kurang banter sing banter dadi. Lha iku pangeran njuk nutuki pengawale. Jenenge Namrud iku pangeran njuk nutuki. Kurang banter iku wis ngelu. Dadi pengawale Namrud ku nutuki. Dadi wis pokoke pangeran liyane Allah ku kacau kabeh. Lah nek wong kafir Mekah malah lucu meneh. Dekne ku mara hubal. Ape ngibadah dalu-dalu. Jebule apa ana luwak nguyah. Terus mending ailahun ya bulu ali sa'laban mosok pangeran tuyoi luwak. Marani kanjeng Nabi gak mak golek pangeran sing ra tuyoi luwak. Ya yo barang batil mesti naif. Barang batil mesti apa? Naif ora karo-karuan. Yo Firaun malah digambar meneh mek parahne Firaun. Firaun duwe kebijakan bayi lanang Bani Israil kudu dipateni. Bareng ngono ndekne roh Musa iku seneng. Mangane wa kadzalika nuri Ibrahim apa sing Firaun iku wa hamana wa junudu ma kanu napa khadi. Dadi Musa iku malah dirumat dekne. Lah wong ade cita-cita mateni Bani Israil malah Musa iku dirumat dekne. Mau pangeran tujuane aku ben ngertekno nek Firaun iku goblok. Ya goblok tenan ngerti kebijakan mateni Bani Israil malah ngrumat. Padahal dekne mateni mergo berdasar omongane tukang condro ana geni ngobong kerajaane dekne. Ditakwil nak ngono kudu mateni Bani Israil. Mergo sing ngruntuhno kerajaanmu bayi saka Bani Israil. Dipateni kabeh. Malah sing jan calon pengalahkan di rumah. Lha iku goblok tak geblek. Paham? Yo mergo ora pangeran, ora pangeran. Srepet. Mulane enak guys, wa yusabbitu wa alladziina amanu bil qauli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Terus kiai-kiai nglatih kita nama kalimat tu haqqin aliyah nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'asu insyaallah taala minal. Jadi kalimat itu filosofinya luar biasa. Nggih luar biasa, tapi diperdebatkan hukumnya piye lah ya Allah kemudian serah. Wa marsanalan orang untuk singsut al hakimu dat yang bijak fitat diri dalam mengoleh ngatur Allah li khalqi maring makhluk Allah. Fala yakun mongkorana iku lahu kedhe Allah pasarikun wong sing ngimbangi di mulki dalam kerajaan Allah. Selawase Allah itu enggak akan terkalahkan, enggak akan tertanding. Wa ma arsanalan orang utus ingsun ka ing sira ilaka fatan kecuali ing kabeh-kabeh alun minal nas. Udima den disinapa kata ilaka fal ihtimam kono tenanan. Linase maring manusia. Jadi ciri khas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu diutus ning semua manusia, mulai periode beliau sampai ila yaumil kiamah. Sementara nabi-nabi mau diutus teng kaume masing-masing. Basyiron hale wong sing ngekeki berita gembira, basyiron tek sing ngekeki berita gembira.
lil mukminina kedhi pira-pira mukmin bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan ngekeki berita sing ngelingno, mungdiron tegese ngeling. Lil kafirina kedhi pira-pira wong kafir. Dingeten ngene iki ben sampean tambah kuat hujae. Kanjeng Nabi nate diutus maca Quran. Teng Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu sahabat. Nabi nggih nate diutus pangeran sahabat kan maca Quran teng ngarepe Kanjeng Nabi. Ini ku Abdullah bin Mas'ud. Ini ngrungokno tenan. Dan yang diutus Allah itu surat apa coba? Surat Bayyinah. Napa surat napa? Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin namun fakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Terjemahan pokoknya itu begini. Orang-orang kafir baik dari kategori kafir Mekah, maunya kafir-kafir non semitik, ya kafir-kafir non semitik atau kafir yang kategori semitik yaitu ahli kitab. Itu mereka tidak akan tercerabut dari akar agamanya hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sehingga datang satu kejelasan argumentatif. Al-Bayyinah itu kejelasan argumentatif. Di situ tidak ada kata pedang, kata perang. Yang ada itu Al-Bayyinah. Jadi kalau ada perang itu karena kita mempertahankan. Bukan min awalin amri, bukan pertama. Lah Bayyinah itu apa? Kebenaran yang nggak terbantahkan itu Bayyinah. Caranya gimana? Yaitu Rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Apa yang terjadi? Saya beri satu contoh saja, betapa hebatnya Rasulullah. Orang-orang Mekah itu mirip orang Cina. Tuhan banyak, dewa-dewi banyak. Karena pikirannya problem itu banyak, maka Tuhan harus banyak. Itu cara berpikir. Jadi ono Tuhan hujan, Tuhan petir, Dewi Kuan Im, Dewi Bahagia, pokoknya ono itu. Jadi mirip-mirip orang Cina. Singkat cerita cara berpikir gitu. Ketika Rasulullah memaklumatkan, saya ini Nabi mengajak ke satu Tuhan. Ya memang syaratnya Nabi harus maklumatkan diri. Saya ini Nabi mengajak ke satu. Apa kata mereka? Aja'alal alihata ilaha wahida innaha adalah syai'un ujab. Muhammad itu piye pangeran kok mau sitok? Ini aneh. Wong urusan banyak utang akeh kok pangeran mau sitok kira-kira gitu. Cara kowe kan ngono utang akeh kasus akeh kok pangeran sitok. Enggak cukup itu, harus pangeran harus banyak. Itu logika yang terbangun di kafir Mekah. Tapi setelah Nabi datang, mereka munfakin, tercerabut. Munfakin artinya tercerabut. Nabi terus datang. Mereka diberi cara saiki penyuluhan. Wahai orang-orang kafir Mekah, kalau kalian jadi pembantu, punya majikan satu sama banyak, milih mana? Oh ya milih satu, Mas. Kemudian majikan kamu banyak itu punya perintah yang beda-beda, punya selera yang beda-beda. Semuanya minta kamu layani. Ambil satu majikan, kamu fokus. Oh ya majikan sitok, Mas. Terus Kanjeng Nabi nerangno. Allah adalah Tuhan kamu, Allah adalah majikan kamu. Jika Tuhan kamu banyak, maka perintahnya banyak dan kamu bingung. Oh kalau gitu sitok amat. Akhirnya mereka percaya Tuhan. Karena argumentatif, teori yang dikatakan Nabi sangat logis. Yaitu yang disebut dorobawahu matalar rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal li rojul hal yaktawiyani masalah langsung alhamdulillah. Di ayat itu pangeran sudah dawuh alhamdulillah. Jadi ketika ditanya, jika kamu jadi pembantu, kemudian majikan kamu banyak, perintahnya beda-beda. Semuanya minta kamu layani. Dengan satu majikan yang satu perintah, milih mana? Milih satu majikan, Mas. Ya sudah, begitu juga masalah Tuhan. Kalau Tuhan kamu banyak, seleranya beda-beda, kamu bingung. Maka Tuhannya satu saja. Oke, Mak, Tuhannya satu saja. Terus do Islam. Lah saiki wong ora kober nerangno ngono ora kober. Ganyang kok nerangno barang kesuwen. Ora ono ngono iku munfakina iku terusane hatta ta'tiyahumul bayyinah. Jadi lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakin. Tidak akan orang kafir baik yang semitik maupun non semitik mereka munfakin tercerabut dari agama mereka sampai hatta ta'tiyahumul bayyinah, sampai kejelasan begitu jelas itu dah. Lah Rasul siapa itu? Tentu yang paling sempurna adalah Rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah, yaitu Rasul yang membacakan Quran. Saya kira Rasulullah enggak ada, al ulama warasatul anbiya. Dan syaratnya harus yatlu suhufam mutahharah, ulama yang masih baca Quran, membaca lempiran-lempiran suci maknane Quran. Sekarang banyak ulama tapi sudah tidak baca Quran, kiai tidak baca Quran, akhirnya pendapatnya sendiri, dia tidak baca Quran. Logika yang dibangun ya pikirannya sendiri itu tidak boleh. Hanya tidak boleh itu tidak mewakili Islam. Maksudnya tidak boleh itu tidak mewakili Islamnya, mewakili Islam ya yang yaslu suhufam mutahharah fiha kutubum qayyim.
Paham ya? Jadi mau kula suwun. Supaya sampean ngaji jalalan wis bener. Nggo kitab ngalor gitu. Dadi kesane cek ya suku paham. Soal ra paham insyaallah man tasabba bi qaumin fa huwa minhum. Kalau ra paham lah ibu paham insyaallah minhum. Ya muga-muga ora ono sweeping ngono ae. Angger mirip ya. Ya jare wong Jawa kan ngono, jare kedele tak pintal dicampuri krikil sitok. Krikile melok ditimbang melok kategori kedele. Tapi nek ana sweeping ulang tetep dijupuk. Ya pokoke ngono ae, soe mantas sabab di komen. Basiron wa nadhiron waliyakin aksara nasi tapi ne uta agak manusa iku karo Mekah laya lamun ana ngerti sapa kufar Mekah dalika ngono kabeh. Wa kulo nang ucap sapa kufar Mekah mata iku kapan hadal waktu ta iki lah janji. Jadi bila ada fi kelantar janjine siksa. Ancaman iku kapan ing kuntum lawana sira kabeh iso dihina bener kabeh fi filwati. Kul ngucap sira Muhammad ki ngucap ngene lakum mi'atu yaumin. Lakum tetep kedhi sira kabeh mi'atu yaumin ki ana perjanjian ing siji dina. Sing latas takhiruna kang ora bakal mundur sira kabeh anu saking yaum saatan ing sak detik wala tas takdimun ki ora iso maju. Wong kafir Mekah malah nantang Nabi Mat, sok jae kapan ku terjadine. Lah wong nek suwaye mati ta wae kiamat ya ora iso maju ora iso mundur, tetep kita ini lemah. Kok nantang atur. Nek wis teko ya ora berkutik. Iku jenenge lakum mi'atu yaumil la tas takhiruna sa'ata wala tas takdimun alaihi ing atase ikilah mi'at. Wa ini dawi Maksudi tapi wa utawi iki ku yaumul kiamat dina kiamat. Ya tapi tidak semua mufasir sepakat itu kiamat. Pokoknya kematian ya la tastakhiruna anu sa'ata wa la tastaqdimun. Jadi itu tidak harus kiamat. Atau ya kematian itu kiamat tapi jenis kiamat sughra mungkin waqala